Kgotso, fane ke Maledu. Ke fumaneha sebakeng sa Hamawela moo thweng ke Hamokone. Bomme le bontate, nna ke na le bana ba bararo. Hodima ke na le bana ba bararo, e moholo o na le dilemo tse 17. Ya mohlahlamang o na le dilemo tse 6. Wa ho fela o na le dilemo tse 2. Mme borarong ba bona ke bile le hlokolosi ya hore ke bone hore ba tsamaya diente tsa bona kaofela ha bona. Kgola ya salletseng hona jwale tsena ke ena a le modipedi. Mme ke ena le bonnete tsa bonnete ba hore ke bone hore ngwanaka ho le thata kapa ho le boima, ho bata kapa ho tjhesa ya ditshebeletsong, hobaneng hona jwale tsena re na le diqholotso tse ngata bophelong tse tlang di lebane le masea a rona ha fela re sa ba ise dienteng. Jwale hona jwale tsena ke kgothaletsa bomme le bontate hore ka nnete le lona bontate re kgothaletsa hore re kopa tshehetso ya lona. Re kopa tshehetso ya lona ka tsela e kgethehileng, hobaneng ho na le nthwane ya hore motho ha o le mokgatjhane o ile tleliniking ha kenyetswa dithupelo, ebe re hloka batho ba bontate. Ho thwe ka se sebeletswe motho wa ntate a le siko pela hao, hobane ngwana eo ha wa mo etsa o le mong. Mme tshehetso ya motho wa ntate ke ntho e kgolo haholo, hobaneng ke yena a kgonang hore a mphe le matla hore ke tsamaye ke ye tleliniking. Bomme le bontate, ha re phahameng re emeng ka maoto ho isa bana ba rona ditleliniking, mme re tle re leke hore ba thole bophelo bo botle. Bophelo bona ba hona jwale tjena bo boima haholo. Ha hona ntho eo o ka e etsang ka ntle ho tleliniki kapa o bone ngaka ha o kula. Ke a leboha.